Célestine Doudens on ha 32 on. Tri bloaz zo 'moa kroget d'en em stummañ war ar vunuzerezh ha ur bloaz hanter zo on o labourat war bigi, o kempenn bigi 'giz kelvizerezh mor. War ar chanter-mañ 'voe kempennet bigi kentoc'h evit savet bigi nevez. Neuze ret eo cheñch lodennoù zo, adober lodennoù zo, ha plankennoù ar bordaj pe a-wechoù ar pont pe a-wechoù tammoù ar framm. Bez zo labourioù startoc'h ha labourioù munutoc'h. Hir eo deskiñ an teknikoù. Ar pep hirañ n'eo ket deskiñ implij an ostilhoù met kentoc'h kompren en em aozañ mat evit mont war dre an hent berrañ evit ober un dra bennak ha soñjal mat a-raok troc'hañ un tamm koad. Nebeut fazioù 'vez graet e penn-kentañ 'vel-se ma ne soñjer ket a-walc'h a-raok an traoù. Dre forzh hor seurt labour 'vez disket pasianted ha heñvelded ivez peogwir e labour diaes memes tra hag an danvez ne sent ket er mod ma soñjer atav. Neuze a-wechoù 'peus kaset kalz amzer o labourat war un tamm koad evit ma vije brav hag all ha pa vez lakaet roet e stumm e c'hall terriñ. Ha se se n'eo ket n'eo ket aes degemer, met dav eo adober. Seniñ a ran gant an delenn abaoe ma 12 vloaz. Seniñ a ran gant ur vignonez din hag a zo chom e Bro-Tcheki, Jitka. Hi a son gant ar violoñs aboe nav bloaz omp o soniñ asambles dija. I want to try the middle again, the beginning. The beginning, yeah. Setu, sonet 'vez bep seurt traoù, tonioù savet ganeomp, tonioù hengounel, deus Breizh, deus ar Balkan, ha deus lec'h all. Nimp zo bet o soniñ war a bep seurt leurennoù, festivalioù hag all, evel tud a-vicher. Ar sonerezh zo bet un dra a-bouez evidon aboe ma on bihan. Ha pouezus eo evidon ivez ur traoù all ha kad ur c'hempouez etre ar fed soniñ ha ar fed ur traoù disheñvel penn-da-benn. Pell zo 'm eus bet c'hoant bezañ gouest da sevel un delenn evidon ma-un, quoi, drezon ma-un. Un deiz bennak 'm eus soñjet dav 'vije mont war-raok evit tostaat deus an hunvre-se. N'eo ket tizhet c'hoazh, met da soñj on tostoc'h hiziv an deiz peogwir 'm eus kalzik a barregezhioù hag a c'hallfe sikour ac'hanon da seveniñ an hunvre-se. Ar bigi zo tostoc'h deus ar binviji sonerezh evit ur munuzerezh boutin peogwir e vez stummoù kromm ha ront hag all ha n'eo ket stummoù eeun ha kornioù reut ha kornioù skoed. Me gav brav ivez ar vag, just an dra, ar vag. Me gav brav an istorioù bigi hag an istorioù bageal. Ha me 'blijfe din deskiñ bageal ivez, bageal dre lien. Penn gentañ pa oan o tiskiñ ar vicher e soñje din oa dav din prouiñ e oan gouest d'ober an traoù, met bremañ on dieubet deus an em-se. Da'm soñj n'on ket ken kreñv a-fet kigennoù evit darn vrasañ ar baotred. Pep hini zo disheñvel ha pep hini n'eus tuoù kreñv ha tuoù gwanoc'h. On peut, on peut le serrer à l'arrière d'abord peut-être. Pa vez re bonner un dra bennak, pe zo teknikoù, pe zo binviji, pe moaien zo goul sikour gant ar reoù all ivez. Me gav skuizhusoc'h ar vicher-mañ evit ar penn evit evit ar c'horf. Peogwir e dav muzuliañ bern traoù, jediñ bern traoù, klask gwelet 'barzh ar penn penaos e c'ha an traoù, peseurt tu, peseurt mod e c'ha an tammoù koad asambles hag all. Devezhioù zo lec'h ma vez graet traoù skuizhusoc'h evit reoù all, da skouer pa vez briket ar vag a-hed an deiz, derc'hel bezañ hir atav e vez graet ar memes jestroù ha da c'houde 'm eus poan divskoaz pe poan gein. Labourat er poultrenn, an trouz ivez hag an marteze skuizhusoc'h evit ar fed dougen traoù. Emskiant on deus an dañjer a zo er vicher-se evit an daouarn, evit ar bizied. Ha soñjal a ran alies en dra-se ha diwall a ran, teurel a ran evezh. A-wechoù e c'hall bezañ gwallzarvoudoù memes tra. Ne tle ket mirout ouzhin mont war-raok war an dachenn-se quoi. C'hoarvezet eo bet din terriñ penn ma biz. Gwelet 'vez un tamm eus ur stumm iskis gant un taol morzhol ha torret eo bet an askorn ha lakaet 'neus daou viz da da vezañ kempennet met moaien oa din ober bep seurt traoù atav. Chañs 'm eus e oa ar biz-se peogwir 'vez ket an hini pouezusañ evit soniñ telenn. An dorn kleiz ha moaien oa din ober gant ar bizied all. Met ret eo bet din cheñch nebeut traoù e tonioù zo evit gellout kenderc'hel. Da'm soñj 'm eus chañs bevañ er mare-se deus an istor e-keñver an dibaboù a c'hellan ober a-drugarez da maouezed a zo bet o stourm en amzer dremenet evit gwirioù ar merc'hed. Souezhet on bet peogwir 'benn ar fin 'oa muioc'h a merc'hed evit ar pezh 'm boa soñjet o tiskiñ ar vicher-mañ. Alies a-walc'h on bet o labourat gant merc'hed all ha bremañ 'vez muioc'h-mui a merc'hed o labourat war ar vicher-se. Micherioù dorn dre vras, met marse ar vicher-se muioc'h c'hoazh. N'eo ket par c'hoazh an niver a baotred hag a verc'hed war ar vicher. Da'm soñj eo pell a-walc'h da vezañ hanter-hanter ha n'eo ket ar pal. Ar pal zo e c'hallfe pep hini war ar pezh a blij dezhañ pe dezhi.